Orwamukaga oru otakaferwa program y'omurembe nanye Jacqueline Arinda aha TV West kandi tukiri omuri Fort Portal. Habwokuba nomanya noyekakasa kuswiminga, nosobora kutandikira mu deep end but shallow end nayo eroho haba habakutandika. Swimming pool enu kasinga oba oine itaka lyawe rikumara, noserra abakozi nibakulimira, nofuna tiles noziteekamu, notunga amaizi pipe eyekuleeta amaizi notekamuga amaizi mubwire. Twenda kumanya swimming pool abakuzizamu nibaba baine kukora ki kandi abantu abakuza omu swimming pool are you safe? Obu okuba ori mukuswiminga tokwikirizibwa kunywa amaarwa rundi ekintu kyona ekikutamiiza ahabw'ensonga osobola kunywa notamiira nogya mu maizi nozigorra amaizi nigamalirra gakwitiiremu. Ebi byona nitwija kuba nitubireeba aha program Omurembe shaaha mwenda zenyini aha TV West nanye Jacqueline Arinda.